sch'ojbeyik bomba te jpam nación, ja' te Irán te sbihile. Ay ya yalik te bit'il ja' Irán najil la sjach te sk'abe, pero ay te wokole. Pero ma me xch'ay ta ko'tantik, amado hermano, te ta sreloj te Kajwaltik, te bayel buelta la jnoptikix sk'oblal te ay jun reloj yu'un te Dios te xchihe, y te stut k'ab te sreloje ja' la jte ay a te pueblo yu'un Israel, te jpam lum Israel, y te Israel yu'un te bit'il jo'otik ejuke, kermanotak. Te bin ut'il te bin ya xk'oht ta pasel te a te ta jpam lum te Israele, ja' me señal te nopoxtalix te Kajwaltike, y nok'ol me ta wokol, amado hermano. Y ya kiltik te bin nok'ol spasbel te Irán, te la ajk'abey wan ya kilbel. Te Irán, amado hermano, ma ba ya ayuk permiso mach'a ya xu' ya yil sjun Dios tey a. Teme ay mach'a ilot te yich'oj te sjun Dios o te sbibliae, teme ay mach'a ilot te nok'ol sk'oponbel Dios o nok'ol ya'iybel sk'op Dios, yak sk'ayotaybel te Diose, ya yich' milel, kermanotak. Mayuk permiso tey a te ya yich' ich'el ta muk' te kuxul Diose. Pero hermanos, bin nax sk'an ya yal te wa'aye, ja' te nopoxtalix te Kajwaltike. Pero mientras te jo'ot, ja'at sok te jo'on te leyotik, jk'opontik Dios, kalbetik wokol te Diose. Pueden tomar lugar mis hermanos de la alabanza. Kalbetik wokol te Diose. Te lek to ayotik y te ju' to jtaleltik ta ya'iyel sk'op Dios, ta snopel sk'op Dios, te la jk'ayojtaytikix te sbihil te Kajwaltike, te ta kich'tik ta muk' te kuxul Diose, wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Ja' yu'un jich ya me xjajchotik bahel ta snopel te sk'op Dios, pero un antes yak ajk'ambat, yak akoltayotik ta sk'oponel Dios, kermanotak. Mi ja'uk Dios te ya sk'oponotik ja' sakube k'inal ini te manchuk ja'uk ya kal te bin a te ya sk'an ko'tane, sino que ja'uk te Dios ya xk'opoj ta jtojoltik, kermanotak. Jk'opontik Dios, vamos a orar, hermanos. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta yalel wokol. Wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te bin ut'il kuxulonkotik awu'un sok te kermanotak te lilamalix ta ye'tal awok, kuxul Dios. La jk'ayojtaybatixkotik te ach'ul bihile. Wokol awal yu'un Kajwal te ay to tiempo, yak to awak'bel lugar, yak to awak'bel te permiso, Kajwal. Ay kil te banti ay lumetik, ay nacionetik te ma ba spasix ta a'iyel te ach'ul k'ope, te mach'a ya x'ilot te jtul te awal anich'an te skejel ta ye'tal awok o te yich'oj te ach'ul k'op te stsakoj ta sk'ab o yak ta k'ayoje, Kajwal, te ya yich' milel ta ora naxe, Kajwal. Koltaybon a, abi ya smuk'ul yo'tan, abi ya yip yo'tan, pero abon yip ko'tankotik te jo'onkotik te ayonkotik to libre te ya jtsob jbakotike, Kajwal. Te manchuk x'aletuk, xchebetuk ko'tankotik ta slejelat, ta ya'iyel te ach'ul k'ope, ta yich'elat ta muk', Kajwal. Melel ay te banti ay te wokole yo'tanuk xyich'at ta muk', Kajwal, yo'tanuk te skejan sbahik ta atojol, pero ma x'ak'otik ta te jich ya spasike, te ya stajik milel yu'une, kuxul Dios. Pero Kajwal, te jo'onkotike lek to ayonkotik, ma to ayuk te wokole jtaojkotik, wokol awal yu'un. Pero manchuk me ya xlaj sbujts' ko'tankotik, manchuk me ya xlaj stse'elil ko'tankotik ta slejelat, ta yich'elat ta muk', jiche jtat, ja' jk'optik ta atojol jiche, kuxul Dios. Te ja' muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini, pero también ya jk'ambat, Kajwal, te ya me akoltayon ta sk'asesel te ach'ul k'ope, ta snopel ejuk te ach'ul k'ope. Manchuk ja'uk ya kal te bintik ya k'ajyemon naje, sino que ja'uk ya k'oht ta ko'tankotik te bin ya sk'an awo'tan ta ora ini, jtat, ja' me jkoltik ta atojol jiche, jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. La yal te jtatik pastor te wojchajey, ay la me ula' ja' semana jito, te la xtal ula' ta martes, bueno, ay la mach'a xjul pajel xchi. Y ja' wan ya yal sk'op Dios te ta martes, ja' wan ya yal sk'op Dios te ta jueves, y li' to ay ta sábado teme jich lek ayotik yu'un a te Diose, parece que li' ay ta domingo ejuke, kermanotak. Ja' yu'un jpastik talel fuerza, kermanotak, ta snopel te sk'op te Diose, pero ma ja'uk ya xtal kiltik mach'a te ya xtale, sino ja'uk ya xtal jnoptik te sk'op te Diose. Porque hermanos, la jkalix nax, ay te jun nacione te mach'a ya la x'il, ya xtajot te yich'oj o te skuchoj te sjun te Diose, ya xmilot, hermanos. Ya xlok' sk'oblal te ak'a yich' milel te xchije. Ay k'ax ta noticia te bin ora la yich' chukbeyel ton ta snuk' y la yich' ch'ojel kojel ta mar yu'un laj yak yich'bel ta muk' a te sDiose, kermanotak. Pero te ja'at sok te jo'one, ma to jich kich'bejtik pasel, y aun así wokoltik ya xtalotik ta snopel, wokoltik xchon, porque jichon ejuk. Wokol ay te jbak'etale, ay ya xlok'on ta a'tel, lujbenonix a y ma jk'an ya xtalonix ta snopel te sk'op te Diose. Pero ay banti yo'tanuk snopik te sk'op te Diose y ayik ta milel yu'un, kermanotak, ya yak' sbajik ta milel, porque ya xjalbotik. Teme yak awijkitay sch'uhunel te aDiose, ya xkuxajat, teme ma'uke yo'tik nix ya xlajat, xchi sk'oblal te kermanotaktike. Pero hermanos, ma ba ya xchebaj yo'tanik, sino que jun yo'tanik ya spasbeyik te ya'tel te Diose, ya yalik te ma ba ya kijkitay sch'uhunel te Diose, xchi. Ya xlajik ta milel, hermano. Ya xkejanotik, chukajtik te ya la k'abeke. Ya yich'ik tuj k'ayel, ya yich'ik milel, kermanotak. Yu'un sch'uhun, skaj sch'uhunel yo'tan. Pero te jo'otike jun xan buelta ya kal, mayuk li'i. Pero aun así ma jlejtik te Diose. Diosuk ya skoltayotik, amado hermano. Diosuk ya stij ko'tantik, ya ya'botik sbujts' k'inal ta slejel te Diose. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bueno, teme ya kiltik, ya ba xchiknaj te bintik ay ta ch'in pantalla, kermanotak, ya kiltik bajel. Te bin a te ya jnoptik che'ebuk, oxebuk versículo sk'op Dios. Pero ya kilbetik skuxlejal primero te jun chambajlam, amado hermano. Ja' te ch'in pejpen te xchihe. Te skuxlejal te ch'in pejpene, yakon ta yilel ajk'abey y ochon ta slejel te naxe. Bin ut'il kuxajem te ch'in pejpen te xchihe. Te wen t'ujbilik te ya awil te ya xwijle, ay wen t'ujbil te ya la kolol, ay ijk' me xiweltik sba, ma'uk pe ja' te wen t'ujbile. Ja' kalbetik sk'oblal te wen t'ujbil te ya la koloril sok te stut xik'e, kermanotak. Bin ut'il ya xtojk, ma jna' te mich yak awalik. O bin ut'il k'ojt a te mero t'ujbil te ya la ch'ajlele, amado hermano. Te ya kiltike ja' laj te bin ut'il te ya la yich' tonintayel yu'un me' pejpen te xchihe. Ay awilik te ch'in me', te pejpen, perdón, ay la stat, ay la snan, pero te me' pejpene ya la yak'ji ya la ton ta banti ta ya'malel te ja'male, o ta te' jich te bit'il jok'ol ta te' ya awile, te ya xjil como tut tomut. Te abi ya xk'ax tiempo, te abi ya xtojk, y ya kiltik te k'alal ya xt'om lok'el te ta tomut, ja' ch'in, ma jna' bit'il ya awalik ta tseltal, te ch'in gusano xchon ta ya kal te jo'one. Tut ch'in gusano, y te k'alal gusano ix ae, kermanotak, ja' te ch'in chanix yilel ae, ya swe' te ja'male. Ja' ya swe'ulan te ya'malel te te'etike. Y k'alal yak ta we'el y jich k'ajk'al ajk'abal ya xwe' y ya xwe' y ya xwe'. Ya la sjeltay te ya la xjelon te stut nujkulel, jich ya kalbetik sbijil. Ya la xjelon te ya la nujkulel te stut pojtsil, jich ya kaltik, amado hermano. Bayel laj buelta ya xjelon te ya la pojtsile. Jun proceso te ya xbajte. Teme ya kil te sproceso te a la ch'in pejpen te la jlej te naxe, amado hermano. Yan ta ilel a te, teme ma ba ch'ayix ku'une. Ay, Señor. Ja' yal te sch'in proceso te skuxlejal te a la pejpen, primero tomut. Patil ya xk'atp'uj ta larva xchi te ta kaxlan k'op, ja' te ch'in chan te ya kale. Patil ya k'alal tut chanix a ja' te ya xjelon te spojtsile. Bayel buelta ya xjelon spojtsil y como ta we'el, ta we'el, yu'un te ya jelon, te yak ta jelonel te ya la pojtsile, yu'un nok'o xchajpanbel sba, kermanotak. Yu'un ay bin ya xtal ta stojol, yu'un ay bintik ya xk'oht ta pasel ta skuxlejal te a la ch'in chan, ja' yu'un ya sjeltay te ya la pojtsile. Pero ya kiltik, amado hermano, ya yal te ya la xk'oht te k'alal ya xyijubix a o te ya xmamalubix te a la ch'in chan o te ch'in gusano, amado hermano. Ya yal te bit'il ya xtulanij te ya la nujkulele, te spojtsile, te stut cascarón xkaltike, kermanotak. Y te abi ta yutil te a la ch'in gusanoe ya la xlok', jich ya awilik te bit'il ay ta pantalla, amado hermano. Ya la xlok', ya xjajch spas sba desarrollar o formar o ya xjajch schajpan sba, ja' te ch'in pejpen xkaltike, kermanotak. Teme ya awilik gusano te jok'ol ta primero, teme ya xjajchotike, gusano. Te abi ya xk'atp'uj ta ayix ta potsolix, la spotsi sba, kermanotak. Ma ba gusanoix ta ilel, ja' xanix ch'in bin jok'ol, jich bit'il ch'in bolsa te xchihe. Pero ta yutil te bolsa ay bin nok'o spasbel formar, jich te bit'il te alal te ya swol te hermanajetike o ya x'ayin te xch'ujt te hermanajetike. Jip ya kiltik a te wolole. Pero ma xkiltik bin a te ta spasbel formar te ta yutile, ko'tan xkilbetikix sit, amado hermano, te ch'in alale, pero ma to xchiknaj sit hasta que ya x'ayin. Jich nix te ta ch'in pejpene, amado hermano, una bolsa. Pero ta yutil bolsa ya spasbel desarrollar te ch'in mariposa te xchihe. Y ya xbajt, amado hermano, ilawil bit'il ay te k'alal medio formado ayix aje, ya xjelon skoloril te sbolsaje. Chikanix chajajtik te ya la tut k'abe. Y ya sta yorajil te ya st'om lok'el te ya la bolsae y jok'olix awil mero a la tut, ma to xwil como alal to. Y te abi ya xk'ax bayel tiempo, amado hermano, ma jna'tik jayeb tiempo, ma ba ochonix bajel a te tiempo de cada proceso yu'une, hasta que ya xk'oht como una mariposa te dispuesto ayix, ya xwijlix te a la mariposa te yak awil te buen t'ujbil te ya la ch'ajlele, kermanotak. Pero jun cambio, hubo un proceso ta skuxlejal, kermanotak, te a la pejpen te xchihe. Pero te k'alal ya xbojotik te ta sk'op te Diose, kermanotak, ta banti sjun Hechos capítulo 3 verso 19, ya yal te sk'op te Diose: Ja' yu'un, xchi, sujtesaj awo'tanik sok sujtanik tal ta stojol Dios skuenta yu'un ya yich' tup'el amulik, te xchihe. Te bin la jkilbetik te ta skuxlejal te a la mariposa te la awilix ta pantalla, amado hermano, ja' jun metamorfosis te xchihe. Teme ma ch'ayemone, te bit'il te cambio te xchihe, ay un proceso, ay jelonel ta skuxlejal te a la ch'in chambajlame, kermanotak, te xchihe. Ja' te ya yal te es un proceso, te xchi, de metamorfosis completa, te xchihe. Desde gusano hasta que lok' xik' ya xwilix y buen t'ujbil ta ilel, kermanotak. Pero te ya yalbotik te sk'op te Dios, teme ya xbojon ta kaxlan k'ope, amado hermano, ta ya jlejtik ta kaxlan te Hechos, ta sjun Hechos capítulo 3 verso 18, xchi wan te ta tseltale. Ay to sk'an ma jnoptik te tseltale, hermano, jich ya yal. Ta ya jlejtik ta yan versión, ya kiltik bahel. Jich ya yal te ta kaxlan k'op: Por tanto, xchi, arrepentíos y convertíos, xchi, para que vuestros pecados sean borrados, xchi te sk'op te Diose. Pero te ya yal te arrepentíos te xchihe, bayel vuelta la jkich'tikix nojptesel li' ta na ini, amado hermano, te bin ut'il te ya yal te arrepentíos te xchihe, ja' te cambio de mente te xchihe. Te mariposae de huevo a gusano, de gusano a lok', a como pejpen, amado hermano. Te jo'otike ya yalbotik te sk'op te Diose, ya sk'an ejuk te ya xjelon te jpensartike, te ya xjelon te snopojibal ku'untike, te ya xjelon te jtaleltike y ya xjelon jkuxlejaltik, jk'opojeltik, spisil, amado hermano. Ja' yu'un ya yal: Por tanto, xchi, arrepentíos, xchi te sk'op te Diose, y convertíos. Pero bin ut'il ya xju' yu'un te winike te ants te ya sujtes yo'tan, bin ut'il ya xju' yu'un o bin ut'il ya xk'oht ta stojol te winike te ants te ya sujtes yo'tan te ta spasel te bintik chopole? Teme ma ba primero ya x'ayin te evolución o te cambio de mente o te cambio de yu'un te bit'il te pejpen te metamorfosis te yu'une, te jo'otik ja' te metanoeo te xka'yetik te bit'il ya xjelon te jpensartike, kermanotak. Bin ut'il ya xk'oht, kermanotak? Te la jkilbetik skuxlejal te pejpene, k'ux bal la ya'iy te a la pejpen te k'alal tonintayot yu'un te snane, te k'alal sutp'ij ta a la ch'in gusanoe, te k'alal tojke, te k'alal de gusano a sutp'ij ta mariposae, bujts'an bal, hermanos. Hubo un proceso ta skuxlejal, ayin jelonel ta stojol, ayin swokol, amado hermano. Wokolij cada proceso te k'ax yu'un te a la pejpene, wokolij, kermanotak. Jich te bin ut'il te yakotik ta wokol te cada vez, amado hermano, te ya kaltikix ya kijkitayix spasel te bintik ma lekuk ta pasele, ya awa'iy la apasix, yakat ta wokol, amado hermano. Ya xwokolijat yu'un te ma ba ya jpasix te bintik mulantik sbae, ja' ya jk'ayojtayix te Diose, ya kich'ix ta muk' te Diose, ja' ya jpasix te bintik toj ta pasele, xchihotik. Pero ora bal ya ya'iy te bak'ete, ma ba ora, amado hermano. Ya to sna' te bintik k'ayem ta spasele. Ja' yu'un ya yal te ayin ya la sk'an ya x'ayin cambio te xchihe. Cambio de pensar te xchihe, cambio de mente te xchihe, ja' te ya yal ta tseltal k'op, jeltay jpensartik, kermanotak. Ma ba fáciluk te ya jeltay te jpensartike. Ma ba orauk nax te ya xjelon te jtaleltike, te jkuxlejaltike, te jk'opojeleltike. Ma ba orauk, amado hermano, ya xwokolijotik. Pero teme ju' ku'untik, kujch ku'untik te proceso te yu'un te cambios te ya sk'an ya x'ayin ta jtojoltike, amado hermano. K'alal bin ora ju'emix awu'un a, jich at'ujbilal ya xk'ojat te bit'il a la ch'in mariposa te buen t'ujbil te ya la kolorile. Pero ma me ja'uk te ijk'al pejpene, sino que ja' me te ij te, perdón, ja' me te ch'in pejpen te mero t'ujbil te ya la ch'ajlel, ma jna' teme ay awilike. Ay stiempoil, creo que ay stiempoil te ya xlok' tal te ch'in pejpene te buen t'ujbilik, amado hermano. Mulantik sba hasta ya xlujts'aj ta ak'ab yak atsak jichi. Yan yilel a te ya la ch'ajlele. Pero para que k'oht ta mariposa, wokolij k'axel te sprocesoe, amado hermano. Jich nix te jo'otike, kermanotak, para que yu'un ya xk'ohotik a te ya xu' o ya xu' ku'untik te ya sujtes ko'tantike, ya me xk'ax jwokoltik. Pero manchuk me ja'uk, amado hermano, ya slajinbotik sbujts' ko'tantik ta sleel te Diose. Teme ayatix chi'oxebix vuelta ta ya'iyel sk'op Dios, ayix chi'oxeb ja'bil yak alejbelix te Diose, amado hermano, y ya to xju'yat, ya to ataj te bin a te ma ta apas, te bin a te ma lekuk ta pasele. Ma me xchebaj awo'tan yu'un, amado hermano, ayat ta jun proceso. Ayal te jalwanej yu'un te Diose, jpisiltik ayotik ta proceso, amado hermano. Mayuk jtuhluk te mach'a ya yal te jo'one mero ju'emix ku'un te xchi, ja' nax stukel te Cristoe. Ja' nax stukel te Dios te ju'em yu'un stukele, como mayuk bin ora la staj te mulile. Pero te jo'otik te ch'ich' bak'etotike, ayotik ta balumilal te banti bayel bin mulantik sba, ya yay te jbak'etaltike, te yak awa'iy laj awilix, laj awa'iy laj apasix, yak awa'iy laj atsakix, laj awa'iy, amado hermano. Juxp'ijatix a te banti ma ba ya xjuxp'ijat te yak awale, amado hermano. Ay yakon ta k'op ta banti ya x-a'tejon, amado hermano, sok puro ach'ix kerem, lok'ik ta clase. Ochotkotik ta k'op y la, te jo'one ma'uk te jo'one. Ma'uk ja' yu'un ya jtsaj ta jba te jo'one. Pero la jkalbe jun k'op porque jich la jkich' jalbeyel ejuk y la jpasbe compartir y la awil ajk'ut. Te k'alal ma to ayuk ta atojol a te ma jna' bit'il awalik te tentación xchi ta kaxlan k'op, a te sujel ta mulil te xchiwan te ta tseltale. Ora ya kaltik a te jo'one ma jpas. A te jo'one ya jtsaj ta jba. A mero a min yu'un xk'ajem ta spasel a xchijat ta stse'layel ta slabanel te yane, la jkut. Pero te ja' te ma to spas ya xk'opojat porque yakat to ta ch'in kolel, la jkut. Te k'alal bin ora ya sta yorail te ya xtal ta atojol ejuk te monel, te sujel o te tentación ta atojole, entonces teme ju' awu'un yalel ma'uk teme xchijate, ju' awu'un abil, la jkut. Es hermanos, ya xbotik ta ch'in ejemplo. Ay bal mach'a la yuch' te k'alal ma to talem ta stojol Dios aje, kermanotak. Ya xk'exwanon ta yalel. Hermano, hermano, ay bal mach'a la yuch'. Ay wan mach'a mayuk mach'a la yuch'. Pero creo que ay wan bayelotik te la jpastik prueba, kermanotak. Te k'alal, amado hermano, te me mayuk apasoj pruebae, yak awal a te jo'one bistuk ku'un a me bin si k'ax ch'a. Ya kil te bit'il skuxlejal te mach'a ya xpak'al ya xjil ta banqueta, ma jk'an jich a min ay xchijotik, kermanotak. Pero melel bal te yak awal te ma ba yak atsak te ayuk bin ora ya stajat atukel, kermanotak. Te k'alal ay mach'a ya yalbat uch'an, pasa awak' prueba te ya xchi ak'oblale, ya ba xju' awu'un ta mero melel te yak awal ma ba ya jtsak te xchijate. Porque hermanos, k'alal ma ba ayuk ta ats'el te ma ba yak awilbel te bin a te mulantik sba ta tsakele, hermanos, ora ta jal ma jtsak te jo'one. Pero te pukuje, amado hermano, lom yan skuxlejal a, kermanotak, como jinaw ya sk'an, ma ba ya xtal ya'bat ta asit te bin a te ma ba yak smulan te awo'tane, ya sna' te bin a te ya smulan awo'tane, amado hermano. Ja' ya xtal ya'bat ta awil, ya ya'bat ta asit, ya xnojpij talel, k'unk'un ya x-och talel, ya awa'iy la stsakatix. Ja' yu'un jiche, kermanotak, ya me sk'an jiche te ya jk'ambetik Dios, jeltaybon te jpensare, Kajwal. Koltayawon ta spasel resistir te ch'in lo'loyel, te monel te ya xtal ta jtojole, Kajwal. Yu'un ya jk'an te jichuk ya xju' ku'un te bit'il ch'in mariposae te xchie. Ma jna' teme ay jich awa'iyik te ch'in ch'o, ratón. Ay ya xbejenon, como ayon to ta jich tiempo, ayon ta ja'mal. Ay ya jta te ch'in ch'oe, pak'al ta yojel be. Y ma jna' swentail te jo'one, ya jojk'obe te jme' jtate, pero ma jna' teme melel o ma melele, pero la yalbon. Y bistuk cham te ala ch'oje, pero ay ma ba jichix chikin te bit'il ch'oje, sino ay tu ch'in yanix ala chikin a. Y ya jojk'obe, bi yu'un, la jkut. Es que te ch'oje ya xwijil ma jna' jayeb vuelta ta yojlil be o ta be, xchi. Teme ts'aka yu'un te brincose, ya sutp'ij ta sots' te xchi. Jich jich aka'y te ayale. Teme ma ba ju' yu'un te wijilel te jayeb vuelta te ya sk'an ya xwijile, ja' yu'un te ya xcham a, xchi. Te proceso yu'un te cambio ya x-ayin ta skuxlejal te ala ch'in ratón a sots'. Ya xwokolij, hermano, te lujt'awet ta wijile, ma wan fáciluk, hermano. Jich te bit'il ma ba fáciluk te ya x-ayinotik ta stojol te Diose, kermanotak, te ya xtal te monele. La jkalbe te mach'a kuan ta k'op sok a. Melel bal te ya xju' awu'un te ay mach'a ya xtal ta atojol te ya ya'bat ta mero asit, uch'an awa'iy te ya yutate. Repente ya x-ochotik ta ch'in pensar. A te jo'one ma jpik'a me yan ants te ma kijnamuke, ay xchiotik. Pero hermanos, teme ja' ya yilbat te akuxlejal te pukuj te ja' adebilidad te antse, kermanotak, ma ba ya yik'bat talel jtul ants te ma ba ya snikbat te awo'tane, ja' ya yik'bat talel jtul te bin ut'il, hermanos, te ya snikate. Te yak awa'iy laj apasix te bintik yak awaloj te ma ba ya xu' ta pasele. Te jalwanej yu'un Dios te David, teme ma ch'ayemone, jich laj yal: Kajwal, koltayawon. Bayel buelta laj kalix te ma jk'an ya jpasix, ja' me mulil ine y laj ka'iy laj jpasix, te xchi. Koltayawon Kajwal, bi yu'un te jich ay te jkuxlejale, xchi. Abat yu'un Dios. Te laj kal te ma ba ya jpasixe y laj kil laj cha'pasix, te xchi. Ja'okotik tobalix abi, amado hermano. Ja' yu'un te cambio te xchije ya sk'an ya xjelon te jpensartike, kermanotak. Ya yal te ya kilbetik ta sjun te Diose te bit'il ja' yu'un sujtesaj awo'tanik sok sujtanik tal ta stojol Dios, skuenta yu'un ya yich' tup'el amulik, xchi. Skuenta yu'un yakuk xlok' tal ta stojol Kajwaltik te yorajil ya xlekub jkuxlejaltik. Away, amado hermano. Te yakuk xk'oht ta jtojoltik te yorajil te ya xlekub te jkuxlejaltike. Ma xbonix ta templo como ay jmul te jo'one. Teme jich laj awale, ma me ba ya xk'ohat como mariposa te wen t'ujbile. Jich te bit'il tut ch'oj te ma ba ju' yu'un te xluj t'awe ta wile, ma jna' ja' 13 vuelta wan, ma jna' algo así, 13 veces, ma jna' teme jiche. Pero yak' laj vuelta jiche, xwil jiche, xwil jiche. Y k'unk'un nok'o yak'bel te brincoe, yak laj ta lok'el xchikin, ta lok'el, ay awil te stut k'abe, ay stut aletas, ma ba jichix te tut bakuben te ya la k'ab te ya la ch'oje. Tut medio transformado ix, amado hermano, ja' chikan wan jayeb vuelta te ma ju' yu'une. Jich pak'ajilel tey a. Manchuk jichuk jk'oblaltik, amado hermano. Te ja'uk jk'oblaltik te bin ut'il te k'alal jajch te procesoe, te ts'ij ku'untik y la jk'ambetik te Dios, koltayawon Kajwal, te cambio de mente, te cambio de kuxlejal, cambio yu'un jtalel, cambio bin ut'il ya xk'opojon, cambio bin ut'il, hermanos, jk'ambetik Dios te yak ya'botik te cambioe. K'ux, hermanos, pero yut kutsiltik teme ju' ku'untike. Ja' yal te versículo la jkiltike, arrepentíos xchi ta kaxlan k'op. Ja' yal ta ya jk'astik ta jtseltaltik, ja' te jeltay jpensartik te xchi. Mayuk jtuluk winik ya xu' yu'un ya yal ta stojol Dios: Kajwal, ya jsujtes ko'tan yu'un jmul, teme ma ba ja'uk primero jelon te spensare. Tey to ya jna'tik a te ma lekuk ta pasele. Pero mientras nok'o la pasbel, mero t'ujbil ta pasel ya'el. Mulantik sba ta pasel ya'el, amado hermano. Ay wichik, hermano, ta jk'ambetik me jiche te Diose. Yak yik'otik bajel a te ta cambio, cambio de mente, cambio de pensar te xchi. Te banti ya xk'ojotik a te ta k'op ya yal arrepentíos te xchi, ja' te jeltaya me te ja' pensare te xchi. Ta sjun Romanos, jelon, jelon. Okol awal, hermano. Ya yal te ta, kitik ma jliyotik ts'inuk, hermanos. Ta sjun Romanos, jelonuk te xchi, jelonuk, jelonuk, jelonuk xchi. Ilawil ta sjun Romanos capítulo 12, verso 2: Tse'eluk awo'tanik ta smajliyel, kujchuk me awu'unik wokol, ma me xkejchajex ta sk'oponel Dios te xchi. Away, amado hermano. Bin ut'il ya jtajtik te ya xjelon te jpensartike? Ja' te ya jpasbatik permanecer ta slejel te sk'op te Diose. Ja' te junuk ko'tantik ta slejel te sk'op te Diose. Te jayeb vuelta ya xtal a te ta templo, amado hermano, te jayeb vuelta ya jlejtik te sk'op te Diose, ma yu'unuk ju'emix awu'un, ma yu'un ju'emix ku'untik, amado hermano. Ya xtalotik como li' ya kich'beltik, amado hermano, ta k'axel a te ta proceso ku'untike. Te k'alal ma to xawa'iy a te sk'op te Diose, ma muliluk yak awa'iy te lejaw ta k'ope. Ma muliluk ya ka'iytik te ya jbohol-k'optaytik te kermanotaktike, te ya jlabantik te kermanotaktike. Ma ba muliluk ya'iyel teme ay bintik k'ajemotik ta spasel te wojchajeye, pero orita yak ana'ix te mulile, como la awilix ta sjun Dios te ma lekuk ta pasele. Ja' proceso awu'un abi, amado hermano. Ay bayel buelta ya kaltik: ah, pero te jo'one la jcha'pas te bintik ma lekuk ta pasele, ja' yu'un ma ba ya xbohonix ta templo. Hermano, la' ta templo. Yakat ta pas k'axel ta proceso. Te jpisiltikuk lekuk ayex ayotik li'e, la wan yik'otikix bahel te Kajwaltike, pero ay to jk'antik. Li' to ayotik yu'un te Diose yak to ya'belotik tiempo. Te Dios yu'un ya jchajpan jbahtik, ja' yu'un ya yal: tse'eluk me awo'tanik ta smajliyel, xchi. Ma jna' ay bayel buelta ya kich'tik nojptesel ta kaxlan k'op. Ay proceso te k'uxe. Ay mach'a ya xtal, ya bit'il ya kalbat ta tseltal. Te mach'a toybal winike ya me xtal prueba ta stojol. Pero te prueba ya xtal ta stojole, ma yu'unuk ya xmilot teme ya sna'be skuentahile. Pero teme ma ba la sna'be skuentahile, sin ya nix milot yu'un a, kermanotak. Pero bayel buelta te proceso ya xtal ta atojole, yu'un nok'olat ta chajpanel, kermanotak. Nok'olotik ta chajpanel, kermanotak. Ja' nax jk'ambetik a te Dios te k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltik: Kajwal, ¿bin skuentahil te jich ayon ta ora ini? Mero ay a te atak'ine, y de repente nax koj bahel Job, mero jk'uhlej winik, y de repente nax laj spisil te sk'uhlejale. Bayel xchan sbalam te Job, amado hermano. Ya yalbey wokol te Diose, kermanotak. Ma yu'unuk la yijkitay yalbeyel swokol Dios te Job. La yich' ta muk' Dios sok te sbiluke, te xchan sbahlame, te snaje, te sk'inale, te yal snich'nabe, la yalbey wokol Dios yu'un. Pero mismo Dios la yak' pikawil jiche, la yak' permiso. K'ax ta wokol te Job. Laj te yal snich'nabe, laj ta milel, laj te xchan sbahlame, te sk'inale laj ta k'ajk', te snaje, hermanos, yan wan bit'il yilel jilel a te snaje, mayuk jilel stak'in te Jobe, jk'uhlej winik. Pero k'asesut ta prueba yu'un te Diose. Pero ya kiltik ok' te Jobe. La smel yo'tan yu'un te Jobe, hasta incluso tsajk ta tulan chamel te Job. Ja' yal te sk'op te Diose, ma ya yich'ix na'beyel sba te Job yu'un te yanijix a te sit yelawe te sbak'etal ta skaj te chamel tsakot yu'une. Pero k'alal k'ax yu'un, kermanotak, te swokol te winike, te jalwaneje o te a'bat yu'un Dios, te jch'uunjel yu'un Diose, la sta jich te bit'il ya yal te sk'op te Diose: Ma me xakejchanik ta sk'oponel Dios, tse'eluk me awo'tanik ya amahliyik te bintik yak ta talel ta spat te awokole, kermanotak. Te ch'in mariposa la yal: ay, ma jk'anix te proceso te xchi, te k'alal ch'in tomut aje, te k'alal och ta ch'in gusanoe, te k'alal och a te ta ch'in cascarone, te lajuk yal: ma jk'anix te ya, ma xkujchix te xchijuke. Ma ba k'oht ta mariposa, kermanotak. Ma ba mulantik nax sba ta ilel yilel te ay bin ut'il la spas rendir ta yohl beje, kermanotak. Jich nix te jkuxlejaltik ta ora ini, amado hermano. Ja' yu'un sk'op Dios ya yal: tse'eluk awo'tanik ta smahliyel, xchi. Kujchuk, ilawil, kujchuk me awu'unik wokol, te xchi. Awoy, amado hermano. Ma ba la yalbat te Diose: ma me ya xk'ax awokol, ma me yak yalbel te Diose: mero spisil me ora tse'ej, spisil me ora bujts'an k'inal, spisil me ora ay atak'in, spisil me ora ma stsakat chamel, ma ba xchi. Kujchuk me awu'unik wokol, te xchi. Te ochotik a te ta metamorfosis yu'un te mariposa, kermanotak, te ta metanoeo te ku'untik jo'otike, amado hermano. Yak me ta jelonel te jch'in pensartike. Yak ta jeltayel te jpensartike, yakotik ta jeltabeyel jkuxlejaltik, amado hermano. Pero te cada proceso te yak awich' ik'el k'axel aje, ya me xwokolijat yu'un. Pero te xchi te sk'op te Diose, tse'eluk laj me ko'tantik jiche, kermanotak. Bayel buelta kalojtikix jich. Y k'opon sok jtul pastor te ay la awa'iyik te ay ta wokol te jtul jalwanej yu'un Dios, k'oponayik me Dios yu'un. Bayel buelta la jkut te ya xtal ta stojoltik te wokole, ay ya x-ilinotik ta stojol te Diose. Banat jich, Kajwal, te kuxulat yak awal ta ach'ul june, y bin ay ta jkuenta ay xchihotik. Pero te yak sujton a te ta skuxlejal te Jobe, kermanotak, laj spisil te bintik abibil yu'un te Diose. K'ax te swokole, stukel jutsuk jilel a stal te samigotake. Ma la jp'ajluk k'op la yak' te amigoetike. Ma ba a'bot smuk'ul yo'tan yu'un te yamigotake, kermanotak, stukel la jil. Pero patil, amado hermano, ja' yal te sk'op Diose, más jich to la jk'ojt a te sk'uhlejal te bit'il te najil to a. A'bot xan yal snich'nab te Job, k'ax t'ujbilik to la jk'ojt te yal snich'nab, jich k'axem to la jich a te bin ut'il te najile. P'olaj te xchan sbalame, k'axem to la jich a te bin ut'il te antese, te xchi. Pero para que yu'un k'ojt tey a, k'ax ta proceso, kermanotak. K'ax ta proceso, pero te spensare ja' te bin ut'il ilbot yu'un te Diose, ay un cambio de mente ta stojol te Job, kermanotak. Ya kilbetik skuxlejal te José, teme José teme ma ch'ayemone. P'ajot yu'un te yijts'in sbankilabe, uts'inot yu'un te yijts'in sbankilabe. Hermanos, chonot yu'un te yijts'in sbankilabe. K'an milotuk yu'un te yijts'in sbankilabe, amado hermano. Pero kiltik te José, amado hermano, la yich' chonel bahel. K'ux te yak awich' chonele, k'ux te yak awich' labanele, te yak awich' p'ajele, te yak awich' k'an awich' milel yu'un te propio ach'ich'ele, kermanotak, k'ux ta a'iyel. Pero te bin k'ojt ta skuenta patil te José, hermanos, muk'ul bendición. Pero para que k'ojt tey a k'ax te swokole, pero como te spensare jelonemix, kermanotak, patil la spas disfrutar te sbendición te a'bot yu'un te Diose. Jich nix Dios ya sk'an ya ya'botik, amado hermano, ja' yu'un yak yalbel ta jtojoltik: tse'eluk me awo'tanik ta smajliyel. Kuchuk me awu'unik wokol, te xchie. Ma me xkejchajex ta sk'oponel te Diose, te xchie. Yakix ta talel wokol ta stojol te iglesia te bit'il ya kiltikix, kermanotak. Pero jk'opontik laj te Diose. Sokuk la stse'el ko'tantik, stse'elil ko'tantik ya jlejtik xan te sk'op Diose, amado hermano. Pero ya xk'axon bahel ta yan versículo y tey nopol yakotik ta lok'el bahel. Ay to te versículoetike, kermanotak, pero hermanos, jk'ambetik jiche te Dios te ya xjelon te jpensartike. K'alal yak ta sk'oponel Dios a, k'atp'uj sit yelaw awi, amado hermano, hubo cambio ta stojol ejuk te Kajwaltike. K'alal ay ta sba a te balumilal, yak bajt la ta jun lugar, yak la sk'oponbel Dios, te xchie. La skejan sba te Kajwaltik Jesús, och la sk'opon te Diose. Pero bin k'ojt a te k'alal la sk'opon te Diose, bin la sta a te k'alal la sk'opon te state, ja' te k'atp'uj te sit yelaw, hubo cambio, te xchie. Sok xlipet sakal ba te sk'u' spak'e, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ya kiltik, amados hermanos, jpastik fuerza jiche. Jlejtik te Diose. Te cambio ta jkuxlejaltik ya xtal k'alal ya jlejtik te Diose, kermanotak. Teme yajlat jun vuelta, cheb vuelta, ayatix ta stojol Dios y juxpij te awakane, la apas te bintik ma lekuke, la apik te bintik ma lekuke, la' ta stojol Dios, kermanotak, ma xjilat ta ana. Porque teme jilat ta anae, amado hermano, lejos de que ya xlekubotik, más ya xjujch'otik. Hermanos, bayel me te tentacione, bayel me te bintik ya xtalotik ta monel yu'une, kermanotak. Mulantik me sba ya xtal ta jtojoltik yu'un ya xyajlotik a, amado hermano. Pero ja'uk Dios ya skoltayotik. Te bin ut'il te Dios, te Kajwaltik Jesús la sk'opon te state, ay in cambio ta skuxlejal. Hermanos, ma me ja'uk nax te cambio de mente te xchije. Teme ya xbootik ta Santiago capítulo, ya xboon ta skaj te tiempo ya xwijlon k'axel ta banti ta sjun Santiago capítulo 3, ila bahel te sjunal te capítulo 3 yak awil, ya kiltik bin ya sk'an xan tey a o ya jtajtik te ya xu' ta jeltayel ta skuenta sbijil Kajwaltik te xchije. Te ya yal, teme ya kotsesbetik freno ta yej te kawuje, skuenta yu'un ya yich'otik ta kuenta a, jich ya xu', jich ya jtojobtestik skojtol a te sbak'etale, xchi. Ja' nix jich te barcojetik, aunque muk'ik sok ya xtenotik yu'un te tulan ik', ta skuenta te stut timonal ya xtojobtesot ta behel yu'un te mach'a ya yak' ta stijel. Ja' chikan banti ya sk'an ya xbajt, xchi. Away, amado hermano. Pero te ya yalbax ta versículo 5 ya xyal ta skuenta kak'tik te jbak'etaltike, kermanotak. Ja' la ya xmilawan te kak'tike. Entonces bin ya jtajtik tey abi, amado hermano. Primero la jkiltik cambio de mente te xchi. Te ini cambio, hermanos, bayel te cambio ya sk'an ya x'ayin ta jkuxlejaltike. Pero ja'uk Dios ya skoltayotik, kermanotak. Ja'uk Dios ya skoltayotik, ja'uk Dios ya jk'ambetik te yakuk xkujch ku'untik te cambios, te cada cambio, hermanos, te cada cambio te ya xtal ta jtojoltike, ma me ba orajuk te xchi. Ma me ba lom faciluk, kermanotak. Te bin ut'il te pejpene, k'ax me te yal awokole. Pero kujch yu'un y la sta te sbendicione. Ja' yu'un, amado hermano, ya jk'ambat ta ora ini, ya tejk'an aba o ya jtejk'an jbajtik ta skuenta sbiil Kajwaltik, jk'ambetik te Diose. Jeltaybon te jkuxlejale, Kajwal. Jeltaybon te jpensare, Kajwal. Jeltaybon te jtalele, jeltaybon te jk'opojele, jeltaybon te jkuxlejale, xchukotik ta yalbeyel wokol te Diose, amado hermano. Pidámosle al Señor cambio de mente, te xchi. Ay bin ut'il yan akilix, yanix bit'il ya kil a te kuxinel ta sba te balumilale. Te mach'a ja'uk jich ya kilulan spisil ora te bit'il ya kilbel talel te wojchajie, te xchukotike. Ay bin, amado hermanos, póngase sobre sus pies, ya jk'opontik Dios ta sba te jtiempotike. Y Diosuk me ya skoltayotik jiche. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbiil Kajwal Jesús yu'un yakon ta sk'anel, kuxul Dios. Te bin ut'il la jkilbat bajel chi' oxeb versículo ta ach'ul k'ope, te bin ut'il ya sk'an awo'tan te ya jsujtes ko'tankotike, Kajwal. Pero también ya xk'ot ta ko'tan, Kajwal, te bin ut'il para que ya xju' ku'un ya jsujtes te ko'tane, o te ya kijkitay spasel te bintik k'ajyemon ta spasele, ja' primero ya jk'ambat ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Jeltaybon te jpensarkotik sok spisil ja'i kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, kuxul Dios. Jeltaybon jpensarkotik, Kajwal. Ayuk ya xtal ta jtojolkotik te metanoeo te xchi ta kaxlan k'ope, Kajwal. Te yak ajeltaybonkotik te chopol pensare, te ja'uk ya xtal ta jtojolkotik te bintik t'ujbiltik sba, mulantik sba ta nopel, ta pensartayel, ta skaj awich'ojibal ta muk', kuxul Dios. Te ja'uk nojel ta jkuxlejalkotik te bintik lek ta pasele, te bintik lek ta jalel, teme ja' ya jpasulankotik talel a te bintik ma lekuke, Kajwal, yo'tik ya jk'ambat ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Taluk ta jtojolkotik te jelonel te pensar, te jelonel te snopojibal, te jelonel te talel te jkuxlejalkotike, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol iche, Padre amado, ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, koltayawonkotik, Kajwal. Sok ayuk sbujts' ko'tankotik ta smajliyel, ja' to k'alal ya sta yorail te bin ora yak apas te a'tel ta jtojolkotike, o te bin ora ya xtal awik'onkotik bajele, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol iche, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Tey la jko'tantik, amados hermanos, Dios me ya skoltayotik iche. Ta fuera ay wan ix bin ta chonel, teme ak'an ya man, teme ya awe' atuunik, mantik, kermanotak, y Dios ya skoltayotik.